Tôi đi bầu nọ nè là ເປັນປະສົບການຂອງ ai tơ bưng khay chăng ho, ai sạc jrao khum kăm nơt. Tơngai nè ai ăm pơhai ປະສົບການໝາດໆ đi me bầu bêng. Glăng đih, i ສະດວກສະບາຍ ưng bo, ai sơnau ăm bơm ngai, glăng khư nhạc lah. Ih, ai nă adau bơm wiak dŏk hian, dŏk kawang wer, ai bơm video nọ nè, đôi nhà căng wôn, ai dau sạc jrao khum, trôm trôm pe khay, niam ưng nao, pă adông nhưm chăk, a pli nham ngai dau đê, ai sạc jrao khum nè ສະບາຍ lĕ ai bơm wiak dau pă tư. Ai ngunh nè năm tôi đi bầu, te ai anoh bang thưa me i kêng lăm tro pă đi ai. Nhon nọ hă e, tôi đi ra tong dŏk đăng me phết. ຂອບໃຈທີ່ແວ່ glăng video ຂອງ ai. Bye bye. ຕຣອງວິທີການຄຸມກຳເນີດ ລ້ວນແຕ່ລະບິດການຕອບສະໜອງຕໍ່ຈັກໄດງ່າຍປະຕື. ຍ້ອນວ່າແອຈຶ່ງເປັນເລື່ອງປົກກະຕິທີ່ລະບິດການຢານິຕ້ອງເບິ່ງການຄຸມກຳເນີດ ແຕ່ລະສຳຄັນໝາດໆ ໃຫ້ຕ້ອງລິງລັງຈັກມາໃຫ້ກະເລີ. ວິທີຄຸມກຳເນີດ ບິດເອີ້ນວິທີ ພຽງແຕ່ໃຫ້ເລືອກແຈະຕາມໃຫ້ຫາເມີດ. ສຳລັບຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມກ່ຽວກັບການຄຸມກຳເນີດ ແລະ ຜົນຂ້າງຄຽງ ບ່ອນປຶກສາໃຫ້ສາມາດຕິດຕາມເບິ່ງກະດວມເນາະແນ່.